Agus atá sib YouTube cadas go an seo agus tású go bhíar tan as an intro sin stocha go nachhraid mé bhd na ggó fan dhéanamh níos farhar gin sa tochaí ach cíimiid. Nis tám thneis a rís san áit ina bhfuilm níos compórdaí leistír don camera ach fós caithma má bhreachas ráilibh as an eisiolala starfach a fós ón bhí stearnach í raibh rééis físe dhéanamh le tamil ach heasta gom le déon de chuirmach agus ag an ann bhí ag smaoinemh ar an Ghaeilgein agus an táachta bhain le mar sin heastig cuid de mo thuirmí a thuirt díomh ar an ábhar. Ach mar bhí ag rá hana díot an anchad rudaí a rá meall ar átanga ach is stocha go níanama amach an seo. Ach tá mé gimmert cluí ríist agus I gcóin chiaadúir ar mo channel tá mé gimmert beganín Battlefield a 3 nó an gurt chogiig as féidir leat sin a bhléachar. Sáir chluthir fad de sé agus an seo tá mé gimmert co-op tríd Xbox Live le an chara. Is stolam go bhfuil míad a géirigh achievement áirithe a áil an bhálta seo. Leis an achievement seo cad tú dearan level a bhaint amach gan úsáid bhaint as an múchtdóir dótáin. Tá múchtdóir dótáin istigh sa helicopter na bhfuil tú ag eithút. Agus má lauchtar an nómachar piléir ach san helicopter I léim de las a gut ach an tinine chuir amach nó a bhuacha leis an múchtdóir dótáin. Nis dá mé fág fiachant ar ceann na channels YouTube móras dochas bíorla. Is toch go gífán go dtíine gol ag sig béchas na comments ag sig bríon lena chéile. Bhí na Call of Duty fanboys ag na Battlefield fanboys a gcónaí ag argóin le chéile ach is go lomsa. Bunim sé tanmh as na cluí seo go léir tá buntáistí agus mí buntáistí ag buint le gach cluthe agus ag dearan le cluthe se cluthe agus mna bhfuil tú ag buint tanmhas. Well, cheartad bhd éon teile dhéanamh nó immer cluthe an teile ach nábíoh fargurt bí sásta. Anis gurh mágwih a spúla stachúm agus nábí aglach fáil comment agus beidir go sríomh mar an eisbút Aberlón pe bhd is meat as Ghaeilgein más féidir leat. Cad a cheapan tú meall ar an PS4 hí Sony hín console nua sa nacht eile déanaí in Newark nó spáineidir cuid na cluichí a bheith ar fáil ach ní spáineidir an bus go héin spáineidir an controller leis an scáláin hína féidir leat a bhrú ar nó tablet agus stocha nach méid sé chomhéifeachtacht le bh éint ar nó an scáláin ar an iPad. Ach chuirnta spáintas sa Steam áram chun níor na bhá well beidir nach é sin focail ceart ach ní chuir sé úna rom agus is stocha gílíonn sé sin go raibhdíar máram mar aonúir spáintear console nua den chéadúir de bhná bíon anahím gom ach an uair seo fórs an bhd léir gáín leadaránach. Ach má nóilc beag sé simú leiscint chuna sa dhéanaan an PS4 agus cíimiid bhfuil éonad speisialta chutha a báil ag Microsoft ach gan bheith is minic a bhíon ciúin ciúntach mar deirtar. Péiscéal fág comment Aberlón cad a cheapan tú fág like má tá tú fósta géisteacht agus nádarúd go bhfuil anchud bhí eisiau mar Facebook mar sin nábí scáfar agus buailaisteach an san chomá. Deirtar go minic tír gan tanga tír gan anam derm se tír le tanga úsáidí slán go fáil.